omwananchi ochi konya korigereria. Ntagete tokwanere ase omwana omonyaroka, korigereria ase orogongo rwa Gusii, ekiagera ngoteba bare na siku hizi banto mbaigotera na amate ebara ng'a eh buna rikare bagaterire. Naki mogokora mwamanya na ebinto ebi nkogenderera bire ase chinyomba chiaito Gusii, ekiagera togotenena ebara point na enyomba eria na omwana omonyaroka agasarire. Naki mogokora mwamanya? Nchakere, Yes. ewiki eye iga omong'ina naro ontebeti korwa Nyamache, Ehe. oseretigwe agatiga abana baye chinyaroka oyomo emiaka ikomi oyomo ikomi na ebere, agaserigwa akabatiga oo. Ek- Iga ang'akerete esimi agantebia ng'a abana bane basarirwe, ayio na amang'ana abete igoro Okay. ewiki eye. Chingaki echi chi'emeyega. Emeyega eye, Ehe. abanto baito bakorire amang'ana y'okorusia okwaroka koria abana bare kwaroka ba- ba- babera nka, ba- bare kosarwa chinyaroka, rero bayeirire nyagitari. Igo okoigwa ng'a omwana oirure orurire gu- Nairobi, ochire gokwania abanto ng'ina koro Yes. risabu. Abanto rero bamoire bakobeka chianga kwakagana chianga chia ekanisa babegete, aria na abana babwate babware. Okay. So bachenchiri e- eng'encho Enchera. ba enchera bare gokora, Ehe. lakini abana baito aba chinyaroka mbagendererete gosarwa Goika bono iga. goika bono iga eh. Eh, to- to- torigereria inga epenalty ande ake eh, bono buna oyio ogotebeti mwabwatirie mwaikereire banto babere batato abwo bare magega y'eng'ana eye abana abanyaroka go- gosarwa Eh, ngetambo kero ki mokoira naende ekero mwairire eh, epenalty nere Amang'ana nare oo omoraria kobua mono are gusii, Yeah. y'ebinto kobisererwa. Okay. Abanto, omonto nonye na amang'ana ekero abwatire ange buna aywo, omwana oye omoerio oye nabo agochia abiswe. Omong'ina oyo iga ng'ina omwana, iga aigete agateba ng'a bo gingochi kobwatia amang'ana ya abana basarirwe, Yes. mbacha kong'anchera ng'a ere sababu abana nabwate batato, bono aroche ng'a gagoteba, bakobwatwa. Abanto aba bakobwatwa, tari gocha koirana mochie oyio. Yes. Bono ebinto ebinge bire gusii mono, na ase eng'encho naende tobwate eculture. Ehe. Eculture ya omogusii, Yes. na okobisa amang'ana ya ogotateba ebinto bikoba. Noo na amang'ana ya abagambi baria ba- ba- batakere korenda amachiko. Yes. Sababu omwana onyagete takwaroka mogambi atamanyete. Bagambi mbari gokwana amang'ana ayio. Ekiagera omogambi nabwate abanto ba nyumba kumi, nabwate abatureti, Nabwate omokonyi bw'omogambi, Eh. abwo bamaete activities chigokorekana are within Ekenyoro. ekenyoro, igo goika amanye. Goika amanye. Okay. Mbuya mono kegima. Ekero mwamanyire bono buna abagambi aba na abanyakenyoro gose mbaigokora anything, what do you do? Nabo mogotigera abwo igo na mbaigokora emeremo gose nkomoirera more egetambokero? Bono naki kiagerire twasoire amang'ana media, Ehe. sababu twamanyire ekero ogosoa emedia, Monto tari konyara kobisa. Okay. Amang'ana aya naki totagete go- go- goaka egeturi ekenene na gotebia abanto baito ng'a mwana nyaroka tasarwa, na ekero agosarwa, totebigwe. Togotebigwa, abagambi aba iga bagokora amang'ana aya iga, nabo tokobabwatia. Okay. Eeh. Ase ensemo y'abanyaroka abwo, tu- tiga torakwanere mono, ekiagera eyio nere egasi egokorekana bono emeyega eye ya December. Eh, bono iga mwanyorire ng'a abana mbare bakoreirwe boigo. Inwe ande ake buna ekiombe kia Amnesty International, inki mogokorera abana abwo? Nkobaa more nkobaira bare ase gete baegwe obosemia gete, ekiagera ande ake psychologically nko nkobatocha kere gose nkoba nkobaira kere ase enchera etari engiya. Mobwate emikakati mobegete mokwene kina abana aba bakoreirwe iga, ande ake egento giachire ebirengererio ime, naki togokora tobabeke ensemo tobakwanere. Nonya ekero bachia koirana esukuru, etoka ng'a mbare buya ake. Banto bande mbare mokobwaterana buna partners gokora omoroberio onga buna oyio bw'okobakwanera. Abana aba iga bakoirwa bagosarwa, nigo to ntori gokora emeremo eye intwe tweka, nigo togokora emeremo eye na abanto buna abana gokora na egroup ekorokwa esembe eteneine na omosubati okorokwa Esnas, ntobwate egroup ende ekorokwa Sikomu eteneine na omosubati onde okorokwa Stella, Stella Achoki. Achoki. Nimaete. Ntobwate abanto bakorokwa babongaki, ntore abanto abange bakobwaterana amang'ana aya. Okay. Bono egento togokora kera egurupu nebwate mbari baria bago bagobwa bagochaka erescue center, omosubati onde okorokwa Lilian Marwa nachagete rescue center yarenge aria Suneka, Okay. abarende County government na abanto aba bare ase eserikari mbatageti binto ebi bibe, egekogera a- a ebinto ebi ekero bigenderete gokorwa, abanto ba siasa mbaoboete ko gotakerwa chikura. Okay. So, togopartner na abanto bande mbare bagokora psychosocial support, abande mbare babwate ba tokobeka babwate rescue, abande mbare tobwate ba bare inse eground korigereria inki kegendererete, Twabekire bono ebinto ebi biasoire mpaka nkogenderera twakora obosemia ase chinyagitari. Okay. So abana aba iga ekero ba ba onye ba basarirwe, twamanyire ase eng'encho ya ogosarwa okoyo abande bakorwa bagotwara ba lose self esteem, abande batwara. trauma, abande batiga ko ko kogenda esukuru, amang'ana amange. Okay. Bono nabo tokobwaterana na ebiombe ebinge, korora ng'a abana aba iga bakonyirwe egere mbasira.